hadita, malampe wettu issa. Sebagai suami mencintai dunia akhirat, paringerrangki bawa iya. Maka iya bisa betul jadi hadita. Waktu tak kalah nonton televisi, wah, ada siapa? Atau biasa si atau Joseph pakai kelung, atau tadi itu. Apa kira pakai shopping? Dia mata aja. Di palu ni ta, ni pertama waktu ku pacak puli makin 9.30. Nampu puli makin, nampu tak malu sih. Puli termasuk lagi. Bapak, bapak tidak jadi kami sembahyang. Kada asal. Bagi muka apa datang tamu tak? Sekira tidak bisa cocok mi. Orang yang datang tamunya bagi perempuan diharamkan untuk salat. Tapi lo kamu tanah, maka memang perlu masuk pajang. Ini pertama isya, berarti meninggalkan satu salat dengan sengaja. Mutettangi seddi sempajang, igo engka muakattai. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau tettang seddi sempajang, igo engkana kattaiwi, tarutu yasenna bali neraka, ya musti matu mola muttama. Iko dua, apalagi tellu. Sementara naseng Nabitta, seddi sempajang ditettang, seddi sempajang ditettang, igo engka diakkattaiwi, digalantaki matu di neraka, kurang lebih tana satu hukum. Satu hukum. Makkutana Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, berapa lama satu hukum?" Maka Rasulullah katakan, "Wahai Ali, satu hukum sama dengan 80 tahun." Satu hukum sama dengan 80 tahun. Sementara satu tahun sama dengan 12 bulan. Satu bulan sama dengan 30 hari. Sementara satu hari di akhirat, akan naseng Nabitta Puang Allah Ta'ala, "Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Sessona akhera, 1000 taung bilangetta di lino. Yekko seddi sempajang ditettang, digalantaki neraka satu hukum 80 tahun, yekko bilangetta direkeng, digalantaki matu di neraka kurang lebih tana 28 juta 800 sebbu taung. Sementara apina neraka kaminang mariawae, maringengngi, makecce'e, dipasang aja ta wara api sandala, ri gangkan otae. Yekko loki coba tes i, matu ko sigi bola tu, pala komprota. Acce ki satu perjalanan ri otatta. Yekko mapella, jaga lalu sempajatta. Ayam coba-coba sempajang. Jaga lalu coba-coba sempajang, betul matu. Sesibuk apa dari kita, salai, yekko tama sempajang. Karena sempajang kami yang puji Puang Allah Ta'ala, ri pammula wettu. Nah, kemudian hadirin yang mulia, rikogi pale carana, weddikki matu namase Puang Allah Ta'ala, poadai la ilaha illallah ketemu madang. Nah, iyaro atitta naseng panritata, nah, makkeda Imam Ghazali, iyaro atinna seddi rupa tau, paling serupa seddi botol ini. Ini makko iye, ditamani botol ini. Ini sudah makko botol ini, putih air aqua. Ko dibuka patutuna, nampa dituppa aga massu. Pasti massu putih. Aja tadi massu cani, pakai putih putih sana. Mappakkotoro atie. Loko tadai tattuppa layana lima di bola. Ai mustahil. Aroni mate mana nunggu bicara. Pak ibu mati bola ko. Pigoi pale carana. Loki tai tattuppa cani, passu jolo waena, liseki cani. Gangkanna ponno. Ah, matu ku tuppa ni masuk cani. Mappakkotoro atie. Liseki jolo la ilaha illallah. Bagaimana caranya? Nah, iya betul aja itu bawa sumpanna. Tapi atinna ko tau ya, apa babanna? Empat pintu hati manusia naseng panritata. Nomoro seddi matatta, nomoro dua daucculitta, nomoro tellu lilata, nomoro eppa akkaletta. Agi-agi naita mata, itu muttama di ati. Agi-agi naengkalinga sonni, itu muttama di ati. Agi-agi nabicara sonni, itu muttama di ati. Agi-agi napikkiriki sonni, itu muttama di ati. Yekko lino bawang tuli ditangnga, diengkalinga, dibicara, dipikkiriki, otomatis dunia akan masuk dalam hati kita. Sebelum kita sholat, langsung pajaki Allahu Akbar. Iya, kau dia malu. Nah, pernah malu, mumpung Allah tina. Selama dia dipikirkan, dirisaukan, dibicarakan, didengarkan. Makanya kita melatih, Pak. Ah, mega salah paham aku di, aku masuk apa aku tidak pandai, nah, mana kalau aku tenang. Nah, sini ini rupa tau dipancaji Puang Allah Ta'ala, dia pernah sumi tak ada permenu kita lagi nah. Nampa dia tampunan, tampunan, purani seppulo juara mereka, ukirangi umuruna. Nomor dua, ada lagi nomor dua, nomor pertama itu suruh ukira lagi nah. Nomor dua, ukira umuruna. Nomor telu, ukira jolona. Nomor empat, tiga mau mati. Pura mani patu Puang Allah Ta'ala ya. Apa ya? Iya mako, ko anu pura patu Puang Allah Ta'ala, pokoknya sapa-sapa. Jadi betul Puang Allah Ta'ala, bah, dia juga nih. Seperti itu hari ini, kenapa? Rusaknya iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sudah teppe, tabalik cara tama pikiri. Nasaba anu pura Puang Allah Ta'ala, Puang Allah sampai. Sementara perkara yang dari Tuhan Ta'ala, kerata mati di kubur, di masa di sirat, jadi pikiriki. Simariki, yang penting kan masuk punya maka. Yang penting, ya ku perkara yang penting air apa perkara bebe. Ya ku air bukan yang penting, air penting. Iya ko lino yang penting, yang penting kan mabbelu-belu maka, yang penting kan maggelu maka. Jadi maga ko lino ko akhirat, jangan yang penting itu ada penting. Jadi mo maga sila detta lino ko baik apa nggak selain jolo. Jadi kan barakka tu. Penting kan akhirat. Jangan yang penting. Ko maccani tangnga suwana Puang Allah Ta'ala, mengkalinga rapi-rapi suwana Puang Allah Ta'ala, bicara suwana Puang Allah Ta'ala, pikiri suwana Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah maddibola suwana Puang Allah Ta'ala ditta. Ko maddibola suwana Puang Allah Ta'ala ditta, maka insya Allah. Wadina kita mateppe itu. Nah, pakko mateppe, aga tanra-tanranna. Maka itu matu pandita telota. Iya, dulu patau kan terdiri dari unsur. Ada jasmani, ada rohani. Jasmani tubuh kasara, jadi itu nama kue. Napancajiki daseddingi pada sengetta pole di tanah. Maka tentu juga makanannya dari tanah. Iya, ko malasa takkale aga tanra-tanranna, nomor seddi, siladde manre-anrena. Iya, ko to malasa, majama keda, mutongenni sokko bolo pura bampa, nasu poppo manu kampung. Kopi susu tak benreng, na cekeng tu surya. Siladde ki pura pamalasa ki apa cekro e. Dia nyaman. Dia nyaman. Tapi ako to sehat ya, masya Allah. Maya tosi makkeda, mau to kena peppe ceddo lemu ke isi bau, nampa dipaccaci lemu, ko lemu tadi terasa juara sumpu tu. Atau sehat. Seperti itu kena kita hari. Demikian pula rohanitta, teppetta. Iya ko malasa teppe aga tanranna, pada moto takkaleta. Siladde manre-anrena. Aga anre teppe e, nomor seddi, bere jama wekka 5 sesuai di masjid. Iya ko cipe bere jama e, malasa teppe e. Nomor dua, tahajud minimal dua rakaat setiap malam. Iya ko cipe tahajud ta malasa teppe ta. Nomor tellu, duha minimal dua rakaat setiap hari. Iya ko cipe duha ta malasa teppe ta. Nomor empat, baca Quran minimal satu juz satu hari atau 9 juz. Iya ko cipe baca Quran ta siesso, malasa teppe ta. Yang kelima, zikir pagi petang, ele ro zikirta. Tungke-tungke purata subuh asara, diga supaya di murinna. Aja betul pada pura doang. Ono kita sudah masih kiri. Aja supaya di murinna. Pakai waktu ta 20 menit. Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 100 kali tanda cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca salawat 100 kali, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tanda cinta kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi massalawa sisa di utakaleku, riwali Puang Allah Ta'ala 10 sebab menikahna. Kemudian kita baca lagi istighfar, astagfirullahalazim, tanda cinta kita kepada kita sendiri. Yang keempat, lebih tambahi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Beka 100 mana makkuli jadi 400. Ko di istiqamah ki baca itu pagi pertama, masya Allah. Paling baik waktu dipakai setengah jam bawang. Daripada menonton kita televisi atau membuka HP, kasih jadi sedih. Begitu habis lah waktu ta. Mati ki matu, tidak ada penyesalan yang paling kita sesali. Ko mati ki matu. Jangankan ahli neraka, ahli surga saja menyesal. Engka mupa tuta saja menit tak keluar Allah Ta'ala. Ini makko ko nyangka semua ni, bukan semua ni. Majajang bahkan dalam satu hari betul kita ada yang tak pernah Allah Ta'ala. Dan kenapa? Itulah kekeliruan kita hari ini. Jadi jaga sikit kita dari. Jadi magguru matatta tangnga suwana Puang Allah Ta'ala. Pabbiasa kita mengkalinga rapi-rapi suwana Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka depu-depu bangsana, iya sesekali ko digaga. Aja mu tangnga maka diga bicara, angkalinga banyak kena poki. Kemudian basahi lisan kita dengan zikrullah. Pikirika suwana Puang Allah Ta'ala, maka maddibola suwana Puang Allah Ta'ala, sehingga baik sekali kita tupa, mesti masuk sebagai maddibola. Apa ketoni? Tak tupanya pada sebagai dulu. Demikian pula hati. Jadi isi hati kita dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah yang pertama. Jadi kalau tidak rugi, tataro makessing teppetta di Puang Allah Ta'ala, tataro makessing teddotta di Puang Allah Ta'ala. Nah, ko ibaca di rugi mopi tu, aga si paling nomor dua, wa amilus solihati, pigauki amala soleh. Terutama desanya aga sempajang. Magi na sempajang, makkeda Nabitta, awwalu ma yuhasabu bihi yaumal qiyamati as-shalah. Kaminang pammulangnge matu ritaniangngi seddi ata ri Puang Allah Ta'ala as-shalah, sempajang. Fa in saluhat saluhat sairu amali. Uppanna-uppanna makessingi sempajanna, patuju sempajanna, sininna amalana macam manengngi makessing, macam manengngi patuju. Wa in fasadat fasadat sairu amali. Na uppanna-uppanna masolangi sempajanna, sininna amalan lainna macam manengngi masolang. Sehingga Nabi putuskan, as-salatu miftahul khair. Na iya sumpajangnge paggoncinna sininna decengnge. Maka ulama tafsirkan, iya sumpajangnge pada tessirupa ro seddi. Jadi itu sumpajangnge pada tessirupa ro seddi. Iya ko makessing sumpajatta, makessing tu ro seddita. Mappuasa ki Ramalang tamalo jadi 10. Pasuki sedekah tamalo jadi 100. Masumbangki musi tamalo jadi 1000. Meni kena paccingi tamalo tellu jadi juta. Pide mega, pide mega kena. Moga engkana baju lolona atau mateke di kulakang lolona, yo kita nomor saya dinaga sana. Tetap lepa ko sama-sama sari gaba buana. Mo magi ko lo mappuasa, dasar mappuasa, mappuasangi. Mallupu-lupu tu apa sempajang. Dasar mappuasa, latihan bah mallupu-lupu. Massidekka to, nappa na sempajang. Latihan bah massidekka. Sempajang ta jolo. Sallu kama ra'aitumuni usalli, naseng Nabitta, pada sempajang maneng ko mennang. Tupi ko tak massempajang naseng Nabitta. Mago ya sempajang Nabitta. Iya ko sempajang Nabitta dibicara dirampi, maka di pandita di amang ini kamu yang mulai. Sedangkan pandita siladde. Tapi magi-magi naseng panditata, ripatallewi tarattena sempajang Nabitta, ri lalenna sempajatta. Maka aga tarattena sempajang Nabitta? Ulama telah membagi secara besarnya ada tiga tertib salat Nabi. Nomor seddi, mattaratte onronna. Tegi monro massumpajang Nabitta, tegi monro bola pabbangnge, masyahor di masiji, bolana Puang Allah Ta'ala. Yako bali pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakkita mata ulu pabbangnge gora, hakikina Puang Allah Ta'ala mangobbi. Puang Allah Ta'ala mattampa. Iga naobbi Puang Allah Ta'ala, iga natampa Puang Allah Ta'ala, mabbu bola masiji e. Iyaro engka tona siawa toro di masiji e, belum tentu. Iga paling Puang Allah Ta'ala, to engkai maddi bola aresuanna Puang Allah Ta'ala di atinna. Jadi mari kita mateppe to berang Puang Allah Ta'ala. Pak Mustaf boleh ki masiji. Sini pasti doangi. Iya ko diga teppe maddi bola, ai marejjing, mawatang, matane di bali Puang bila pabbangi. Mo engka oto di bola wedding tapake, engka moto wedding tapake di masiji. Iya ko diga teppe maddi bola, marejjing, mawatang, matane di bali Puang bila pabbangi. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala, to mateppe, nasaba tanra-tanrana to mateppe Puang Allah Ta'ala, ciri orang beriman kata Allah dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Tanra-tanrana to mateppe naseng Puang Allah Ta'ala, narekko nangkalinga rirampe aseng marajana Puang Allah Ta'ala, tenre atinna. Bergetar hatinya mendengarkan nama disebut. Kapan itu? Ketika azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ko to mateppe, tenre atinna mangkalinga. Dia namanya apa dinna? Ya ko dia pulang ke masjid. Ya maka masuk teppe biasa-biasa saja. Bahkan yang untuk aku tak. Pada-pada apa ko digaga signalna. Apalagi ucap foto di casna, nama apa suli, dia berbuah. Apa ko teppe? Nasaba iyaro teppe, makkeda panditata, pada serupa doi e. Iyaro doi e, iya ko sisebbu rupa di pasae, mangngala ada batu lupa tu kenna. Tapi ko perikata ki 10 juta di pasae, mata bodi doi. Apa ko teppe? Iya ko teppe, sisebbu baru pulang ke nawi. Makanya usahakan saya teppe. Bersabar saya teppe. Besarkan iman kita supaya mudah beramal. Jadi ko maloppo teppe, nalito berjamaah e, nalito tahajud e, nalito duha e, nalito baca Quran e, nalito zikir e, bahkan nalito silaturahmi keluar setiap hari. Jadi ko teppe dodo, tambah prinsip deh. Yang penting, aku pakai yang penting ai, dia negara DC. Ya ko akhirat yang penting jadi negara DC. Tak pernah beri bawah. Jadi, salatlah di mana azan dikumandangkan, di masjid. Nah, maka engka seddi sahabat Nabitta ditellai Abdullah ibnu Maktum, tomatoa uta topa. Minta dispensasi kepada Nabi, minta keringanan, "Ya Rasulullah, wedding muka pae ro masjid e, maga memang koe, nomor seddi macona kasi, nomor dua topa." Depa disempa bali pakkutanana Nabitta, diparentangi malaikat Jibril ko ri Puang Allah Ta'ala. Maka Jibril, "Puang Muhammad, suro tena Abdullah, nangkalinga pabbangi bolana ri de." Makkutana Nabitta, "Abdullah, muangkalinga pabbangi bolamu, ko bangi?" Makkeda, "Manessa ladde wangkalinga suro Puang Allah Ta'ala." Iya ko makkutuna seddi gaga di bola masjid. Iya makko ko kira-kira aga lasarta. Apalagi makko pake to di masjid, pake sound system masjid makko ko digaga di nangkalinga pabbangi. Ketika azan dikumandangkan, bali pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di subuh hari azan dikumandangkan, maka di pabbangnge, "As-salatu khairum minan naum." Bah, tappa tabbeli kangka pangulutta Abdullah moto. Maka dia bini nanti sekolah ke bapakna bosi-bosi kalau lettu, maka dia massumpajang, maka dia, wedding memeng, maka massumpajang memeng. Maka dia di bawah kali pada pabbangnge. Maka suruh Puang Allah Ta'ala. Sami'na wa ata'na. Majjenne, napasa lipa'na, nala wajunna, napasa songkonna, tekenna. Nalalo pole bolana lokka di masiji. Pallawangenna bolana masiji e. Matangkui tattane magaruang. Ngedopa marica mana pakeang. Lisu dulu ketto-ketto. Enggaro iya masih melisu. Oto ko jolo manna seleng kali papa medukang. Makkeda memang kejasaan menungka. Engka masubu baji di mana kaya bunga. Maka jadi mana ko kalau di kamar tu. Dipasellenga pakeanna, malala si pema na ramsi koro, madusi, marja mana si, lisu makketto-ketto pema si. Kira-kira maga na mi roti. Jadi ati ko mana manoko. Pada ni sama baca. Manoko tu lima bawa. Maka jemur ko ka pasal lima bawa tu. Ngalales memang, tappa selongosi. Alhamdulillah, kuasanya Allah Ta'ala, tappa engka masi di kallolo, natimangi, natette pangulutta dulu gangka dulu masjid. Narapi dulu masjid, magani pangulutta Abdullah, tamat tona mana? Tamat-tamat berjamaah sibawa. Makkeda lapong kallolo, sitongeng-tongenna, tania wakku jama diseng sempajang. Makkeda iga iko na, makkeda iya bellisi. Iko, iko bellisi, mapa le papa kemana denre? Makkeda semua pula, medung pamulangi, sininna dosamu, A sampai Z, nadampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Iyaro medung mai kedua, sininna dosana indo anakmu iyaro manokoe, nadampengeng Puang Allah Ta'ala. Wakkitorangngi medduko wekketellu, sininna dosana pabbanuae, iya matinro makkokko di bolana, depa noto, depa nolo massempajang subuh, depa nassempajang subuh, nadampengeng Puang Allah Ta'ala. Iyaro matu doka di ranaka. Ternyata belisi mattolo cika cari kawang. Jadi dia dibawa. Iya ko kepati tolo dalam matu belisi di ranaka, jika mau masuk jasu. Jadi dibawa apa jadi? Sebab belisi akan tanya dia ndak tolong. Hanya minta teman. Karena bos kan sudah garansi di neraka. Ya belisi na garansi di neraka. Allah Ta'ala tidak garansi menjadi neraka. Jadi bahasa apa pasti bawa. Jadi biasakan selagi kita di masjid. Namo maga sibutta. Iso tu sempajangi. Apalagi makkokko sebenarnya pangkreasa masalah awak mangaji pasti. Iya ko mangaji masih saya jual berapa lo tas sebelum asar tinggal kami. Iya ko yakin maki pang dalam dalle. Iya ko mati jauh mata lagi dalle, aku merji matan. Itu namanya keyakinan yang salah, yang dosa. Tapi aku yakin pang dalam dalle pasti salah. Sabar aku iko palo-palo. Iko pengantara dalle ko bawang. Kalau dalle. Begitu. Berprinsip. Ya makkokko, iko pengantara dalle yaki. Kurang yaki sebab apa dalle? Ini saya dalle umpamanya, engka pa pos yaki ampallo, ero ampallo kita 10 juta pun tiga, engka na tadi mau Jakarta yaki doi, engka siapa serta mau Jakarta yaki doi, jadi pa pos pengantara bawang. Mapakku saya dalle. Ero jama-jama mata apa pos? Jika pelaki Puang Allah Ta'ala. Ya sepuni pammuda butuh jauh-jauh lino. Apa sih kalau tak mau buka, mau buka aku. Tonton kamu sudah boleh. Na pesawat topi. Mega to sibuk sapa roi, di nang sekampung na pesawat. Apa sih Puang Allah Ta'ala toko pesawat. Itu kali ya. Ini keyakinan. Ya biasa sapa dulu biasa dia tak apa. Noni pesawat itu tadi lisu. Di Indonesia kampung ni. Perbukaan dia sudah biasa roti, betul Andre? Waktu mama jam lagi, mama palu dia betul Andre sudah betul biasa roti. Rupanya ya Allah, kuasana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ketika kerja dunia hilang, keliling dunia ni, masih Puang Allah Ta'ala. Boleh di kampung nanti di India, di Bangladesh, boleh ni matawa betul lah. Itu kan jamaah. Semua kuasanya Allah saja. Jadi kita harus yakin bahwa rezeki dari Allah. Jadi biasakan sholat kita di masjid. Mau maga sibutta, salai-salai. Kalau misalnya ke jolo pangantara dalle, lo kau pakai dalle. Yang kedua, tertib salat Nabi, matrate wettunna. Iku magina sempajang Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat al mu'minina kitaban mauquta." Iyaro naseng sempajang naseng Puang Allah Ta'ala waji ri sesena to mateppe'i, nami to di Puang Allah Ta'ala. Waji sing selleng mateppe'i. Pa naseng ada selleng mateppe' ditunjiki sempajang. Tapi ko makin selleng mateppe' ka iya, nojiki ku sempajang. Yako makin bawa selleng kau ditunjiki sempajang. Yako makin selleng mateppe' ka, nojiki ku sempajang. Kitaban mauquta, dengan waktu yang telah ditentukan. Iya makkokko nasaba teppe'i madodo na romo jadi Puang Allah Ta'ala. Bukan lagi kitaban mauquta, kitaban mauqita. Nasaba madodo teppe'i mauqita. Cinampe'pi, matu'pi, cedde-cedde sala-salai. Nah, seperti begitu. Apalagi biasa kalau kamu acara kau ke botting, weh, kasihan sekali. Di sinilah waktu kita yang paling banyak lalai pada saat itu. Kalau mana dia berapa masuk pejalan rota asyarat tamang bintang taruh acara. Dia pasar rugi, dia pasar rugi. Sini, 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 matu pergi apa botting di dari tubuh sengaja mas. Tapi pura malah kamu tinggal kau jadi maka mau cabut nyawa tamu Muhammad Rasulullah, nauzubillah min zalik. Jadi, sibuk apa di kita, sempurnakan salat kita di awal waktu. Nah, luar biasa ya, awalnya contoh malewa ko boy bicara ini. Awal-awal sekali saya dakwah, aku noka masjid ya boleh sok pura kaisa. Nah, jadi ko purani salat sekali wali sunah utana mana anakku. Nisa sudah salat. Alhamdulillah, Pak, sudah. Udah salat, Pak, sudah, Pak. Aku tanya mati punya ko mana masuk pajak. Makke de pacinampe, de na hadita. Malampe waktu isai. Sebagai suami yang mencintai dunia akhirat paling laki bawa ya. Makke bisa betul de na hadita. Waktu tak kalau menonton televisi, wah, ada siapa? Atu biasa si atu jo siapa pekkelong, atu tajeng tu. Apalagi pakai Soppeng, ya mata tajeng. Ya, perlu ni kita, ni perlu matu ko paccappuri makkeda 8.30. Ampu pura makkeda, ampu tamalu sih. Pun itu masuk lagi. Eh, Bapak, Bapak, tidak jadi kami sembahyang. Kada aseng. Bagi muka apa datang tamuta? Sekira itu bisa cocok mi. Orang yang datang tamunya bagi perempuan diharapkan untuk salat, tapi lo kamaku tanah. Maka memang perlu masuk sempajang. Ini pertama isya, berarti meninggalkan satu salat dengan sengaja. Mutettangi seddi sempajang, igo engka mo kattai. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau tettang seddi sempajang, igo engkana kattaiwi, tarutuwi asenna bali neraka, ya musti matu mola muttama. Iko dua, apalagi tellu. Sementara naseng Nabitta, seddi sempajang ditettang, seddi sempajang ditettang, igo engka diakkattaiwi, digalantaki matu di ranaka, kurang lebih tana satu hukum. Satu hukum. Makkutana Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, berapa lama satu hukum?" Maka Rasulullah katakan, "Wahai Ali, satu hukum sama dengan 80 tahun." Satu hukum sama dengan 80 tahun. Sementara satu tahun sama dengan 12 bulan. Satu bulan sama dengan 30 hari. Sementara satu hari di akhirat akan naseng Nabitta Puang Allah Ta'ala, "Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Sessona akhera, 1000 taung bilangetta di lino. Yekko seddi sempajang ditettang, digalantaki neraka satu hukum 80 tahun, yekko bilangetta lu rekeng, digalantaki matu di neraka kurang lebih tana 22 juta 200 sebbu taung. Sementara api neraka kaminang mariawae, maringengi, makecce'e, dipasang aja ta wara api sana la, ringankan otae. Yekko loki coba tes i, matu ko sini udah tumpala komprota. Aceki sempajang ri otatta. Yekko mapella, jaga lalu sempajatta. Ayo coba-coba sempajang. Jaga lalu coba-coba sempajang, betul-betul matu. Sesibuk apa kita, salai, yekko tau sempajang. Karena sempajang kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, ri pammula wettu. Jadi biasakan kita bawa salat di awal waktu. Kemudian yang terakhir, tertib salat Nabi, matarati carana. Magi carana sempajang Nabitta, simata mabberjama. Magi naberjama, nappa naseng Nabitta, "Salatul jamaati afdalu min salati fasi bi sab'i wa isri darajah." Salat berjamaah lebih mulia, lebih tinggi kedudukannya 27 derajat daripada masuk jatuh ke. Yekko masuk jatuh ke, ceddi bawa yekko tujuh toi. Masuk jatuh ke, ceddi bawa dulu yekko tujuh toi. Yekko tujuh toi. Yekko de tolona tujuh abdi dulu. Yekko mabberjamaki, pasti, pasti, pasti dari Puang Allah Ta'ala. Nile makkeda, "Iya Ustaz, de mulo bacaku." Mulo bacana Pak Imam, tarima mabberjamai. De mulo bacana Pak Imam, engka mamo makessing bacana, tarima berjamai. Beri kamu makessing bacana. Malulu, namarapa ji, lurus dan rapat, tarima berjamai. De namarapa jina, beh, nasale kantorona, nasale bolana, nasale palo-palonna, nasale galunna, nasale pasana, tarima berjamai. Tijaratun tunjikum min azabin alim, ada engkang di kabar Puang Allah Ta'ala, bukan itu saja, bahkan tunjikum min azabin alim, menyelamatkan kita daripada azab yang pedih. Papa selama berjalan Puang Allah Ta'ala. Jadi jangan langsung pada tadi mesti berjamaah. Dan Nabi katakan, Allah mencintai salatnya dua orang yang berjamaah, di mana salah seorang di antara kedua yang dipimpin menjadi imam, daripada salatnya empat orang laki-laki salat sendiri-sendiri. Allah lebih senang kepada empat orang salah satu yang menjadi imam daripada salatnya delapan orang salat sendiri-sendiri. Allah lebih mencintai salatnya delapan orang berjamaah daripada 100 orang salat sendiri-sendiri. Puji malu puji Allah Ta'ala. Jadi biasakan salat kita secara berjamaah. Bahkan pentingnya salat berjamaah, aga naseng Nabitta, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula." Nigi-nigi naseng Nabitta, mali tutu sumpajanna sibawa berjamaah, 40 essona. Arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula, dena kena sebbo di munri mangi. Kutiba lahu bara'atan, diwerengngi dua jaminang pole Puang Allah Ta'ala, bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Dipaleppe'i pole api neraka, dipaleppe'i tu pole sifat munafikengnge. Jadi ulama katakan, mohon maaf, makkeda pandita hadisetta, iyaro orowane, iyako depa gaga berjamaah patappulona, maka sifat kemunafikan dalam hatinya masih dipertanyakan. Sehingga napettu-pettukan dulu pamilih. Dan kali itu biasa. Iya, kalau kaki maju mah tes SMP SD. Dia pernah bapak bangi mau pengaji, pokoknya dia di merana. Jala lo mu mati ko de gaga berjamaah patappulomu. Napettu-pettu kemana dia? Pak, kalau gigi dipakai dipikiri, maka tahu tu rasanya, Pak. Iya, ko umpamanya, toki di lino 60, 70 taung umurutta. Matiki, de gaga berjamaah patappulota. Iya, siri mati Puang Allah Ta'ala. Maccolo-colo ero patang taro siri, nataro sesekali. Masa 70 taung lino, tinggal punya 40, aga mupigau, aga mujama. Loko makkeda sappa laleku, na lale pura patentungan. Na 40 sono ni bae. Kasihan, terlalu kita apa ini? Jalalu tamati, jalalu tamati. Kuri kami 40 ta. Kuri pagaga mulai malam ini, kita minta sama Allah sebentar. Asu penyahaja ki Puang, jalalu tapasrai nyawaku sibawa tubuhku. Kuri pagaga nyawa 40-ku. Nasaba alam sia-sia tu di lino, 60 tahun, apa to mati dia punya 40 ta, dia masih rugi. Dia masih sekali mati suruh Allah Ta'ala. Jalalu tamati sebagai 40 ta. Jaga selalu berjamaah. Dan saya katakan, asal mita, nigi-nigi tau mali sumpajang sibawa berjamaah, diwerengi lima palebbireng pole Puang Allah Ta'ala. Nomor seddi, dipabbarakka dalena dari Puang Allah Ta'ala. Itu kita seddi pabbarakka, seddi, apalagi mega, natiwiki tu penguali Puang Allah Ta'ala barakka itu. Tapi sebaliknya, mau siaga igana, apalagi cedde, ya kuna tiwi tu Puang Allah Ta'ala, ya barakka tu salai. Ya barakka. Kemudian yang kedua, nigi-nigi tau mali tu sumpajang sibawa berjamaah, dipassalamai matti pole ri paccalana kuburu. Iya ko paccala kuburu dirampe teman-teman lebih. Termasuk pribadi saya, siapa ditakuti nanti yang pertama dikubur. Maga matu mau ditakuti yang pertama dikubur, ko mati ki. Nauzubillah min zalik, ya Allah. Iyaro Umar, sahabat Nabitta, sebelum masuk Islam digelar singa padang pasir. Seluruh laki-laki tanah Arab takut sama Umar. Karena dia pernah Umar. Tapi begitu dapat hidayah masuk Islam, jangan ke rupa tau. Namo setannya itu Umar. Namo setannya itu Umar. Tapi engka ke sewettu mapattu-pattu Nabitta dalam masiji, di buku Qur'an yang asala, makkutana tentang paccala kuburu. Dan ceritanya Nabitta paccala kuburu. Nah, karena teppe'na Umar sibawa Puang Allah Ta'ala. Pingsan, tolong tahu makin cerita Nabitta, pingsan Nabitta makin paccala kuburu. Apalagi bahasanya di yang tuang, ya Allah. Makkita mate. Iya ko mate ni apona ada tellu pengantara, dua rewe ceddi wawa monro. Iya ko to sugi mengantara warang parang kakang dua sappo. Mengantara keluarga yang karena bahasa kuburu. Iya ko taman cori, lisu kuburu nang warang parang. Iya dua kilo kuburu mate dia gaga. Sekian ceddi bawah. Tempat tadi bahasa bawah mata, terutama sepejata. Makanya mate kuburu e. Atawano mai, siaga ikan to bali le loro di boku. Iko betul kami aku tadi kami kupuji. Atawano mai to silayani ko. Duppa sumpajanna, makkeda sumpajanna beng, karena tu pole, muji kayak biasa di lino, muwali tu kayak biasa di lino, maka ko ya terus dia kayak sama itu ko. Masya Allah. Dia pernah sempat masuk mana pengantara e, takappu malaikat Allah Ta'ala. Siapa dia? Mungkar wa Nakir. Aku nak tenang, dia kada. Iko karena mau mate mana, dia pernah melihat tu kalau tanya tu. Mama temana, dia berarti bola aku tanya tu. Mama temana, dia berarti bupati tanya tu. Pak tanya mana pemilihnya dia so. Menangi denre. Dilantik baja mancaji bupati, na mate. Dia kada Puang. Parewa kali dia Puang. Lo kali sumaga. Lo kali dilantik baja mancaji bupati kaget. Jangan kau bupati, gubernur, presiden sama-sama minta dia sama-sama. Jadi apa tu jadi lo. Baik corong presiden, orang kaya, orang miskin, berapa lo ta. SBY mate moto nillau. Habibie mate moto nillau. Soeharto mate nillau, apa no tapermana? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Makkitana Puang. Witani pappacallata Puang. Witani pappacallata Puang. Waringkalingana Puang. Wingkalingani paccallata. Wingkalingani pappacallata Puang. Farji'na, parewona Puang ri rucina Puang. Loko lisu maga. Na'mal shalihan. Pigo amal saleh Puang. Lo nali sepasokku berjamaahku Puang. Lo kali sepasokku baca Quranku Puang. Lo kali sepasokku sikirikku Puang. Ini gagal laleng. Andri bapak jemu lo padoko. Nasaba kematian hanya satu kali saja, sama dengan kelahiran. Ko mate ki dina sokku tabbetang, saya tabbetang, nauzubillah min zalik. Nasaba iyaro pakkutana, iyaro bali, terjadi buta. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Iyaro wettu naseng Puang Allah Ta'ala, tasingkewila ta fura deti buta, mate jarita mancaji sabbi ajeta. Allah Akbar ya Allah. Makkeda matu jarita dega bangsa cilaka, Puang. Tapancaji jari kada to kena manangka. Ina kenapa kada kawin jadi, Puang? Masya Allah. Dega bangsa cilaka, Puang. Tapancaji jari kada to kena manangka. Dega kenapa kau ke masjid, Puang? Nah, tuntu maki mata. Ya, sedih banget, alhamdulillah. Tapi kalau kita biasakan diri kita dengan salat berjamaah di masjid, dega berjamaah di tetap, Masya Allah. Baca Quran dega kecipina, sikit kecipina. Makkeda matu sumpajata. Atinna para botting perlu. Iya, pengurus Mungkar wa Nakir. Mungkar minta terima kutana. Maka Mungkar bertanya jauh. Makkutana Mungkar, "Man rabbuka?" Mate sumpajata. Allahu Akbar. Oh, pampir jamaah matu di masjid. Tiga waktu na tettang di masjid. Mate si Mungkar, "Ma imamuka, siapa imammu?" Mate si sumpajata. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fatihah Rabbil Alamin. Sempajang maneng, Pak. Iya, ko dika sempajang. Auzubillah. Mate si. Man nabiyyuka, siapa nabimu? Mate sempajang ta. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sempajang siampali. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Wah, to mateppe lise masiji, Pak, berjamaah. Dena tarakka urina. Kuda perlu doa. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Mate terima makkeda amin, amin, tarima, tarima. Sempajang maneng. Iya ko digaga sempajang, seddi pakkutana dan dibani, dibarasa lanceki matu digatangki, sa, karena kamu lino. Coba sa lanceki dikupas jari si buah. Apa korban telur pacalata. Laku purga karena kamu lino. Jadi jalalo tamati ko di panasukku teppetta. Jalalo tamati ko di panasukku berjamaah. Terutama jamaah tampulta. Jangan mati sebelum kita buat, insyaallah. Inilah yang sempat saya sampaikan. Wala ada asal bertamana, ya kongkot juga semata-mata boleh Puang Allah Ta'ala. Engka tasalanna, boleh kulo pada sengku. Mudah-mudahan pasokori Puang Allah Ta'ala, waktu berjamaah takku sudah hadir, ya kongkot beri kedaku maka serat yang kelinga, dalam pengasuhku kak. Nasaba iya napatoka magguru pada agama. Jadi, jaseng magguru melo salah tujuh tu. Jadi, bapak tujuh tak alai ko salah tak bela-bela, insyaallah. Dan sebelum kita meninggalkan tempat ini, mari kita kembali berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muari ata kepengota di onreng, insyaallah, mattampa barakkai, roli alina murita tempat lalu masih sebut dengan masangadi, terutama nyawa tua lima lebih bapak kana, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya zal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kepadamulah kami menyembah, kepadamu kami memohon, ya Allah. Kami berkumpul di tempat ini, ya Allah. Saksikan kami, ya Allah. Pandang kami dengan pandangan rahmatmu, ya Allah. Pandang kami dengan pandangan kasih sayangmu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami mengangkat kedua tangan kami mohon kepadamu, ya Allah. Ampunkanlah seluruh dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Yang besar, yang kecil, yang nampak, yang tersembunyi, yang disengaja maupun tidak disengaja, yang telah lalu maupun yang akan datang. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram. Ampuni dosa dan kesalahan saudara muslim kami di seluruh alam, ya Allah. Laki-laki dan perempuan, ya Allah. Yang masih hidup maupun yang telah meninggal, ampunilah mereka semua, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami waktu kecil kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami yang hadir tempat ini, ya Allah, orang tuanya masih hidup, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, istiqamahkan mereka dalam amal agamamu, ya Allah. Matikan mereka dalam husnul khatimah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Di antara kami yang hadir tempat ini, ya Allah, mungkin orang tua sedang sakit, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, berikanlah kesembuhan kepada mereka, ya Allah, karena kami yakin sakit datang daripada Engkau, ya Allah, sembuh milik Engkau, ya Allah. Maka kami mohon kepada mereka kesembuhan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di antara kami yang hadir tempat ini, ya Allah, orang tua sedang dalam masalah, ya Allah, maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, selesaikan seluruh masalah-masalah mereka, ya Allah, karena masalah datang dari Engkau dan penyelesaian masalah hanya Engkau yang mampu menyelesaikan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami di tempat ini, ya Allah, orang tua telah meninggal, ya Allah. Maka kami mohon kepadamu, ya Allah, ampunilah semua dosa-dosanya, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Terimalah semua amal ibadahnya, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wabil khusus, ya Allah, untuk orang tua kami almarhum Bapak Karna, ya Allah. Maka kami mohon kepada Engkau, ya Allah, ampuni seluruh dosa-dosa dan kesalahannya, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Terima semua ibadahnya, ya Allah, yang fardu, yang sunnah dipagandakan pahalanya, ya Allah. Lapangkan kuburnya sejauh matanya memandang, ya Allah. Hembuskan angin surga dalam kuburnya, ya Allah. Beritakan kabar gembira kuburnya, ya Allah. Terangi kuburnya, ya Allah. Jadikan menjadi teman-teman surga. Jangan kau jadikan menjadi jalan neraka, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sempurnakan doa kami, ya Allah. Begitu banyak hajat kami kepadamu. Kami tidak pandai untuk menyebutkan, ya Allah. Namun kami yakin, ya Allah, Engkau Maha mengetahui seluruh hajat hati kami, ya Allah. Maka kami mohon kepada Engkau, jangan kau biarkan hajat hati kami, ya Allah, yang kau datang tunaikan, ya Allah. Terimalah doa kami, ya Allah. Satukanlah seluruh doa-doa kami, ya Allah, dengan doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sebelum kita bubar, mari kita kembali baca Al-Fatihah untuk pahala kita almarhum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Demikian yang kami sampaikan. Subhanallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.